האט מיר אינגערמאן דערציילט א אינגערמאן, קומט אויך געווען א אינגערמאן שטעלט מיך אפ א מענטש דא אין קרית יואל, איך האב אים געטראפן ערגעץ, ער האט געלערנט אין ישיבה יארן צוריק, ער באדאנקט זיך פאר מיר, ער באדאנקט זיך פאר מיר און ער זאגט מיר, ער זאגט מיר אז ס'האט אים געגעבן, זאגט מיר דורך ער האט זיינע שיעורים, זאגט מיר דיינע ווערטער פון אלס בחור באגלייטן מיך, און אלס וואס מענדל זאל פארציילן אינטערעסאנטע מעשה. זאגט ער מיר, איך האב א קינד אין חדר, שוין האט שוין אפאר קינדער, קינדער הייבן שוין אונטערוואקסן, איך האב א קינד אין חדר, און דער מלמד קאלט מיך אן אז ער איז אזא ווילדער חיה, אזא ווילדער צאפ, ממש זיי קענען אים נישט האלטן אין חדר, אזא צאפ, אזא חצוף, ממש ער דרייט מיר איבער די חדר, זאגט ער, בקיצור ס'איז געבליבן, וואס טו איך דא מיט אים, בקיצור. האלט פאר א מלמד קודם וואס ווייס איך וואס וואס זאל איך טוישן תלמוד תורה קודם די ערשטע זאך טאמער זעסטו זעסטו דא א מצב וואס דו קענסט נישט האלטן קאל מיך אן איך pick אים אויף פון חדר קודם די ערשטע זאך טענות אז ער דרייט אריבער די חדר טאמער זעסטו א מצב שוין דא מיין ווייב איז געווארן באזארגט וואס זאג איך איך האב געזען גראד מיין ווייב גייט אנהייבן צו גיין אין די direction האבן נישט גוט אויפגעצויגן אונזערע קינדער האבן נישט גוט אריינגעפארן זענען אריינגעפארן מיט א קינד נישט גוט אויפצוזאגן איך פאר מיין ווייב זאג איך אים ניין זאג איך איר, זאג איך, זאלסט וויסן ביסט די בעסטע מאמע אין די וועלט, דו ביסט די בעסטע ערציער און די בעסטע מחנך אין די וועלט, און אז דער אייבערשטער האט אונז געגעבן די קינד איז דאס די בעסטע קינד פאר אונז, ס'קען נישט זיין בעסער, די קיין אייבערשטער האט נישט געקענט match ן א בעסערע קינד ווי אונז גייען מיר דאנקען דעם אייבערשטן יעדן טאג האט אונז געגעבן אזא קינד, ווייל די קינד איז די בעסטע פאר אונז, און איך זאג נאכאמאל, איך קען איך האב עס שוין געזאגט לעצטנס, איך האלט אז דאס איז א אור מעין לעתיד לבוא, עס שטייט אז כל כל איך קען איך האב עס שוין געזאגט לעצטנס. א כל הקרבנות בטל מזמור לתודה חוץ מיט קרבן תודה, ס'ווערט לעצטנס מער און מער נתפרסם אין די וועלט די סגולה און די ענין פון דאנקען דעם אייבערשטן, ס'איז אין געוויסן זין זעהט מען אזעלכע ניסים וואס מענטשן פועל'ן נאך מער ווי מיט תפילה, מזמור לתודה, דאנק דעם אייבערשטן, דאנק דעם אייבערשטן, דאנק דעם אייבערשטן וואס דו האסט, און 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 מענטשן זעהן ישועות ממש, זאגט איך זאג פאר מיין ווייב אונז גייען מיר דאנקען דעם אייבערשטן האבן מיר די קינד, און דו זאלסט וויסן אז דו ביסט די בעסטע מאמע, קלאפ דיך נישט חטאתי, אויף ענגליש הייסט עס guilty conscious, guilty conscious הרג'ט א מענטש, איך בין שולדיג, איך האב פארהרג'עט, אונז גייען מיר דאנקען דעם אייבערשטן, אונז האמיר די קינד, ווייל דאס קינד איז די בעסטע פאר אונז, זאלסט וויסן ביסט די בעסטע מאמע אין די וועלט, קלאפ דיך נישט חטאתי. מיט דעם וועג האט מען יעדן טאג געדאנקט דעם אייבערשטן זאל מען דעם קינד, ס'גייט דורך עפעס, איך האב נישט איך בין געווען גערישט אז any טאג קאלט מיך דער מלמד pick אויף דאס קינד. דורכגיין אפאר וואכן, געדארפט עפעס גיין אין חדר עפעס אויפ pick ן מיין קינד, סתם אזוי, עפעס אפטראגן צו אויפ pick ן, דער מלמד זאגט מיר, וואס האסטו געטון מיט דעם קינד, די קינד איז דאך א נייע מענטש, א וואויל קינד, ער דרייט נישט איבער, א וואויל. דאס איז מורא'דיג מורא'דיג א טיפע זאך, א מענטש דאנקט דעם אייבערשטן, אתה מעתה היטב היטב, די גאנצע תשעה באב איז דאך וועגן דעם. ווייל אידן האבן געוויינט תשעה באב, ס'איז שרעקעדיג אריינצוגיין אין ארץ ישראל ביי די פרשה מיט די מרגלים, און שבעה עשר בתמוז זענען זיי געגאנגען, א גאנצע מעשה, תשעה באב זענען זיי צוריק געקומען, תשעה שבעה עשר ניין געגאנגען פריער, תשעה באב זענען זיי, רשי מאכט דעם חשבון, תשעה באב זענען זיי צוריק געקומען, און דעמאלטס האט מען געוויינט א גאנצע נאכט, האט דער אייבערשטער געזאגט וויינט אויף ארץ ישראל, ניין ניין, וועט עטס נאך וויינען אויף ארץ ישראל, אויב וועט עטס וויינען, 2000 יאר וועט עטס וויינען. מיר וויינען שוין 2000 יאר, איכה, דאס ווערט אין מדרש אין זוהר, איכה די אותיות איז איכה, איכה, אונז שרייען מיר צום אייבערשטן איכה ווי א איד, עס איז דא צוויי מיני וועגן פון וויינען, א מענטש קען וויינען איכה, ווי קען געשען אזא חורבן, אזוי חרוב ווערן, איך האב געמיינט, איך האב געמיינט, א טאטע האט מיר אמאל געזאגט, איך האב געמיינט מיינע קינדער וועט מען כאפן, שטעלט זיך מיט קינדער, איך האב געמיינט מיינע קינדער וועט מען כאפן, איך האב געמיינט, איכה. אויף ענגליש איז דא א ווערטל don't cry on spilt milk, וויאזוי זאגט מען spilled? איך קען נישט אזוי גוט ענגליש. spilled איז אויסגעגאסען וויין נישט אויף אויסגעגאסענע מילך, מילך האט זיך אויסגעגאסען וויין נישט, מסתמא גיי קויף א bottle מילך. האסט קיין געלט טרינק וואסער, איך מיין וואס איז וויינען אויף די אויסגעגאסענע מילך, וואס איז דא צו וויינען? זאגן ספרים א איד איז איך מיין א מדרש, אידן וויינען נישט איכה, אידן איכה איז אותיות איכה און זוכט מען דעם אייבערשטן און זיי בעט מען דעם אייבערשטן, זאגן ספרים אז קינות איז אותיות תיקון. דאס איז די תיקון, א איד קלאגט און ער בעט דעם אייבערשטן און ער וויינט צום אייבערשטן, דאס אליינס א איד זאגט פארן אייבערשטן, איך ווייס עס איז פון דיר, דאס אליינס איז די גרעסטע תיקון, די רגע וואס א מענטש כאפט זיך, דאס אליינס איז די גרעסטע תיקון, אונז פאלן מיר נישט אריין קיין יאוש, אונזער וויינען איז נישט קיין יאוש'דיגע וויינען, אונזער קינות איז נישט קיין יאוש'דיגע קינות, קינות איז אותיות תיקון, איז דא רבינו בחיי. איך האב געזען אין גיליון פון רבי גמליאל אין תורה הקהילה ברענגט ער רבינו בחיי כד הקמח, רבינו בחיי מאכט ספר כד הקמח, ברענגט ער דארטן א אינטערעסאנטע לשון, מען זאגט אין סליחות שבעה עשר בתמוז יום גבר האור ותבקע העיר, וואס הייסט ותבקע? ס'האט זיך געשפאלטן? זיי האבן דאך געשאסן, די רוימער האבן געשאסן, די בבלים, די ערשטע נבוכדנצר'ס מיליטער, די צווייטע טיטוס און די רוימים, האבן געשאסן און געשאסן, אמאל איז דאך נישט געווען קיין פליגערס, מען האט נישט געקענט אטאקירן פון הימל, מען האט דאך נאר געקענט אטאקירן אטאקן ground, ground war. So איז געווען אזא זאך ווי א מויער, יא, מ'האט ארומגענומען א שטאט א מויער, דאס איז דאך די מויער פון ירושלים, נישט די היינטיגע מויער, די היינטיגע מויער האבן די טערקן געבויט אין זיבענטן יאר, ס'איז דא וואס האלטן אז אונטן, די אונטערשטע שורה, נאך יא פון שלמה המלך'ס צייט, איך בין נישט אזא גרויסע היסטאריקער, אבער די מויער ארום ירושלים דאס איז פון די טערקן, דאס איז בכלל נישט לויט די ריכטיגע גרעניצן, ס'איז איבערצייגט שוין, ס'איז אבי געבויט, אבער די מויער, ס'איז געווען די מויער פון ירושלים, ס'איז געווען ארום גאנץ ירושלים, איז איז. האבן זיי געשאסן און געשאסן ווילאנג ס'איז צושפאלטן הייסט ותבקע ס'הייסט ס'איז געשפאלטן געווארן און די זעלבע זאך שטייט אין אין די לשון הפסוק אויך הובקעה העיר ס'האט זיך אויפגעשפאלטן זאגט דער רבינו בחיי אין כד הקמח זאגט ער אזוי אז ווער ס'האט געזען די היסטאריע פון כלל ישראל בדרך הטבע האט מען נישט געקענט באזיגן כלל ישראל מ'האט געזען קלאר אז ס'איז יד השם כאילו ס'האט זיך אליינס געשפאלטן די זעלבע זאך איז מיט אלע צרות וואס כלל ישראל איז דורך די גאנצע 2000 יאר גלות ר' אביגדור מילער האט גאנצע באריכות וואס שוין אמאל געזאגט ר' אביגדור חוץ איז ער געווען א טיפער מענטש און א קלוגער מענטש און א מורא'דיגער היסטאריקער א חכם השלם ממש, א חכם השלם ממש. חוץ מזה, אונזערע זיידעס און אונזערע רבנים האבן נישט געקענט אזוי ווייט שטודירן דעם האלאקאוסט ווייל ס'איז געווען, מ'האט נישט געקענט אריין, פריער האט מען שוין געשמועסט, מ'האט נישט געוואלט אריינגיין אין די צער, עס איז געווען, יעדער האט פארלוירן זיין ווייב און קינדער, היות ער איז געווען אמעריקאנער, אמעריקאנער געבוירן, ער איז געווען כאילו א מענטש מן הצד באטראכט עס, א מענטש מן הצד האט ער עס גרונטליכער און רואיגער געקענט אנאליזירן, נישט ווייל ער האט נישט מיטגעפילט מיט כלל ישראל, אבער חלילה וחס, אבער ווי נישט ווי, א מענטש האט אליינס א טראומא קען ער עס נישט דזשאדזשן, קען ער עס נישט. אנאליזירן, ער האט עס אנאליזירט האט ער געזאגט וויפיל האט ער געזאגט וויפיל ניסים ס'איז דא דערין אין די האלאקאוסט און צווייטע וועלט מלחמה וויפיל ניסים בעצם זאך וואס היטלער ימח שמו וזכרו פארברענען אידן און פארטיליגן אידן איז אים געווען וויכטיגער ווי געווינען די מלחמה, מען זעט עס אין אסאך פון זיינע סטראטעגיעס אז מען האט געהאט געזען צייטן דייטשן האבן זיך געדארפט קאנצענטרירן כוחות אויף צו אויף צו געווינען די רוסן צו געווינען אמעריקאנער און ער איז שוין געווען ביים סוף אונזערע זיידעס דארף מען אבער נישט דערמאנען אונזערע זיידעס אליינס געדענקען אז עס איז געקומען צום סוף ווען זיי האבן זיך שוין געדארפט באהאלטן די דייטשן ווייל די די אמעריקאנער פליגערס האבן זיי אזוי געשאסן אויף זיי, זיי אליינס האבן זיך געדארפט באהאלטן אין בונקערס, זענען זיי נאך ביזי געווען וויאזוי קען מען שנעל פארברענען די אידן אז מארגן איז מלחמה געענדיגט, ווי קען מען מאכן די מען האט געמאכט די טויטן מארש, ברך משה געווען נאך טויזענטער אידן, טויזענט צענדליגע טויזענט, האט שוין נישט געהאט אוישוויץ, מען האט שוין מען האט שוין נישט געקענט טראגן מען האט שוין באמבעדירט די באנען קיין אוישוויץ, דאס איז עקסטערע רשעות פאר זיך, אמעריקע וואלט געקענט באמבעדירן אפאר יאר פריער, אמעריקע האט שוין באמבעדירט דייטשלאנד די יארן פארדעם, תש"ב, תש"ג. און די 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 טרעקס און די טרעינס אדער שינעס האבן זיי נישט געוואלט באמבארדירן, ס'איז אמת אז די די רבי ווייס די ציונים האבן עס געבעקט, ס'איז אמת אבער ס'נעמט נישט אוועק פון זיי, עס נעמט נישט אוועק די רשעות פון די ציונים, ס'נעמט אויך נישט אוועק די רשעות פון די אמעריקאנער, ווייל זיי האבן עס נישט באמבארדירט, צום סוף האבן זיי עס אבער באמבארדירט, האבן זיי מיט זייער גרויס גוטסקייט און רוזעוועלט און אלט האבן זיי האבן זיי שוין נישט געקענט טראגן קיין אוישוויץ האבן זיי האבן זיי טויטע מארש, מ'האט געוואקט און געוואקט טעג און טעג אן עסן. און אזוי זענען טויזענטער מענטשן געפאלן ווי פליגן, ווער עס האט זיך אראפגעזעצט פאר א רגע האט מען געשאסן אין קאפ, לא עלינו, אזוי איז געווען, האט מען, עס לייגט זיך נישט אויפן שכל, דו פארלירסט די מלחמה, לייג אריין כוחות, דו קענסט ראטעווען דיינע סאלדאטן, ניין, מ'וועט אנהאלטן, מען דארף נאך נאך אפאר טויזענט אידן הרג'נען, אזוי זאגט ער, געווען כמה וכמה צייטן וואס ער קען בעסער היסטאריע ווי מיר, עס רעכנט אויס צייטן וואס ער וואלט געקענט געווינען די מלחמה היטלער ימח שמו, און ער האט געדארפט קאנצענטרירן זיינע כוחות צו ווי מען קען בויען בעסערע גאז קאמערן און בעסערע. איז לייגט זיך אויפן שכל א פאלק זאל ענדערש וועלן פארברענען עפעס א אומשולדיגן ווי איידער געווינען די מלחמה? ניין דאס איז נישט, די גאנצע זאך איז געווען א שטיק טירוף הדעת וואס האט ער דערפון און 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 אזא רשעות אזא אכזריות דאס איז למעלה מדרך הטבע איז זעט מען בכיס איז געשען פון זיך אליינס. פון הימל האט מען עס געטון. די דייטשן שעמען זיך היינט. ס'איז אסאך דייטשן היינט וואס זיי פארציילן, זייערע טאטעס האבן נישט גערעדט דערפון. ס'הייסט זייערע טאטעס זענען אויפגעוואקסן די baby boomers נאכן נאך די צווייטע וועלט מלחמה. זייערע טאטעס וואס איז געווען א מלחמה וואס ווען ווי זיי האבן נישט געוואלט זיי האבן זיך געשעמט פאר זיך אליין וואס האבן מיר געטון דא וואס איז דא געווען וואס ס'איז א יד השם ס'איז א גזירת השם געווען די נאר די תוכחה וואס אלעס שטייט אין די תוכחה מקוים געווארן ביי די צווייטע וועלט מלחמה ביי אלע איז וואס זעט מען פון דעם? וואס זעט מען פון דעם? דאס איז א מען זעט דער אייבערשטער אליינס האט עס געטון, זאגט דער רבינו בחיי, פאר מיינט עס ותבקע העיר, הובקעה העיר, ס'איז געשען, ס'האט זיך געשפאלטן, האבן דאס דען גוים געקענט טון? יעדער האט געזען קלאר, דער גוי אליינס קען דאס נישט טון, דער גוי אליין איז נישט מצוי, דער דייטש קען דאס נישט טון, די רוימער האבן עס נישט געקענט טון, די אידן זענען געווען אזעלכע גיבורים בזמן הבית, די גרעסטע כפירה פון די ציונים, מ'איז געגאנגען אין גלות זיי זענען נישט געווען שטארק, זיי זענען געווען אזעלכע גיבורים כלל ישראל, געהאט גיבורים אדירים. געציטערט פון זיי, ס'איז געקומען אבער א צייט אחרון, א שעת החורבן, א גזירה פון כלל ישראל, האט געדארפט מקוים ווערן די תוכחה, פארוואס? ווייל א איד אין כוחנו אלא בפה, אונז האבן א איד איז נאנט צום אייבערשטן האט ער שמירה פון אייבערשטן, א איד רעדט צום אייבערשטן, א איד בעט דעם אייבערשטן האט ער שמירה פון אייבערשטן, חלילה ווען נישט, זעהן מיר אויס ווי מיר זעהן מיר אויס, איז דער אייבערשטער האלט אין די רעכטע האנט, איז ימים האלה יספחו לשמחה ולששון, האב איך אנגעהויבן צו זאגן וועגן מועד, יא. איז רבי שמשון פינקוס זאגט אז ס'הייסט מועד ווייל ס'איז א צייט וואס אונז וויינען מיטן אייבערשטן, איך האב צוגעלייגט א נקודה, מועד, מען זעט אז תשעה באב איז א באשטימטע צייט פון גליה, פון פון פורעניות, אז מען זעט א זאך האט מיט א חשבון פון הימל, זעט מען אז ס'איז נישט פער צופאל, דאס אליינס איז א נחמה, דאס אליינס זעט אז ס'האט א חשבון פון הימל, יעדער ווייסט, כ'האב עס שוין געזאגט יעדעס יאר און כ'זאג עס נאכאמאל, און די ערשטע בית המקדש איז חרוב געווארן, דאס ליגט נאך שטייט אין חזל. אז די ערשטע בית המקדש איז חרוב געווארן פארברענט געווארן תשעה באב, די צווייטע איז פארברענט געווארן תשעה באב, ס'איז געווען נאך 400 יאר שפעטער, און די גמרא זאגט נחרבה ביתר, ביתר איז חרוב געווארן תשעה באב, און כמה וכמה זאכן וואס איז געשען תשעה באב, די די. די גזירת המרגלים איז געווען תשעה דארט האט זיך עס אנגעהויבן, גירוש שפאניע איז געווען תשעה באב, 600 טויזנט אידן האבן געדארפט גולה זיין, כל המיני מיתות משונות חלילה אנגעצויגן זאל ספר שבט מיהודה ווי ס'שטייט שבט מיהודה צו עפעס איך געדענק נישט פונקטליך. עפעס יהודה זאגט אז געווען איינער פון די גולי שפאניע וואס ער די אלע וואס האבן זיך געוואלט שמד'ן האבן זיך געקענט דארט בלייבן אננעמען די קריסטליכע גלויבן אלע אנוסים צו מוסר נפש געווען מען געגאנגען אין די היצן און די קעלטן אין מדבריות קיין שום לאנד האט נישט געוואלט ארייננעמען און אויף די וועגן איז אמאל געווארן ס'איז געווען זומער און געווארן ווינטער עס איז געווארן פארפרוירן איז געווען א מענטש וואס איז געוואנדערט און געוואנדערט זיין ווייב איז געשטארבן פון די קרענק פון די מחלה זיין קינדער עס איז געווען אזא קעלט אז ער האט נישט געקענט אפילו זיינע קינדער זענען נעבעך געשטארבן פון הונגער פון מחלות אינמיטן וועג. ער האט נעבעך נישט געהאט קיין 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 עס איז געווען אזוי הארט ווינטער פארהארטעוועט די אייז, ער האט נישט געהאט מיט וואס צו גראבן א קבר, האט ער נעבעך גענומען בלעטער מיט זאמד און באדעקט זיינע קינדער און ער איז ווייטער געגאנגען, האט ער געזאגט פארן אייבערשטן רבונו של עולם, האסט געטון מיט מיר אלעס אויף די וועלט איך זאל דיך איבערלאזן, ווען איינער זאגט איך זאל מיך שמד'ן, ווי אזוי א מורא'דיגע נסיון געווען, ווען די אלע אנוסים האבן זיך געשמד'ט זענען געבליבן מיט די געלט, די מקומפלשט האבן זיך געשמד'ט, זיך געבוקט צום ציון און געגאנגען אין תיפלה. ס'קוקט עפעס אויס רבונו של עולם דו ווילסט נישט אונז זאל מיר אוועק גיין, דו ווילסט נישט, דו האסט טענות אויף מיר אז איך בין אוועק געגאנגען איך האב מיך נישט געבוקט צום צלם, עס טוען אלעס אויף די וועלט מיך צו וועלן מאכן בוקן צום צלם, וועסט מיך נישט געווינען, איך גיי דיך נישט אפלאזן, איך בלייב א איד, איך בוק מיך נישט צום צלם. אין א געוויסן זין איז דא אמאל א מצב א איד דארף דאס זאגן, אסאך מאל זעט אויס פאר א מענטש ווי דער רבונו של עולם פריווט אים אזוי און טעסט אים אזוי, מיט אזאנע שוועריקייטן, ער האט זיך קיינמאל נישט געראכטן, מען זאל וויסן א כלל, מען געבט אייביג א נסיון פאר א מענטש וואס ער האט זיך נישט געראכטן אין וויסטן חלום. האט זיך נישט געראכטן, א מענטש וואס א מענטש רישט זיך איז דאך נישט קיין נסיון, מען געבט פאר א מענטש א נסיון וואס ער האט זיך נישט געקענט אימעדזשינען אין זיין וויסטן חלום. לאמיר זען ספראווע דיך דערמיט. האסט א אמונה דיר איינגעבאקן, דער רבונו של עולם פירט די וועלט, פארלירסט דיך נישט, פארלירסט דיך נישט. אז נישט, האט מען געזען ביי די מלחמה. ס'איז געווען א איד וואס האט פארציילט, א פוילישע איד האט פארציילט, אז זיין טאטע פלעגט צו פארציילן, אז אין די פוילישע אידן האבן דאך געליטן יארן לאנג לענגער ווי די אונגערישע ביים קריג, האט ער געזאגט, אז די טאטע פלעגט קיינמאל נישט רעדן פונעם קריג. האט ער געזאגט אז עס איז זייער שווער, זיי האבן נישט געקענט, איין statement האב איך געהערט פונעם טאטן, ער זאגט איך בין זעקס יאר אינעם קריג, איך האב געזען כופרים וואס זענען געווארן ארזי לבנון, דאס הייסט גדולים ממש געווארן ריזן, איך האב געזען ארזי לבנון זענען געווארן כופרים. דאס הייסט אזוי, אין אזעלכע מצבים האבן אידן פארלוירן די אמונה נעבעך, מענטשן וואס מ'האט געמיינט זענען תלמידי חכמים האבן פארלוירן די אמונה, האט נישט געגלייבט אין אייבערשטן, איך האב געזען כופרים, וואס מיינט זאגן פרייע אידן, אבער אבער די פינטעלע האט געברענט אין זיי, אין אזעלכע מצבים האבן זיך מוסר נפש געווען, אידן פארציילט געווען פרייע אידן, איז געווען א איד בעל מספר, ער האט געהייסן ר' משה, איך ווייס נישט דעם נאמען, אסאך tapes פלעגט צו פארציילן, א פוילישער איד, א ווארשעווער איד. נאך נישט דעם נאמען, האט ער געזאגט אז ער פלעגט צו פארציילן אז ער האט געוואוינט אין אין ווארשע אין איינע פון די שילן געוואוינט א פרייער איד לעבן דעם שול געווען א שכן מיט דעם שול ער איז קיינמאל נישט געקומען אין שול אפילו יום כיפור ווייל דארט ביי זיי אין פוילן איז דאך נישט געווען קיין טיילונג אז ס'איז געקומען יום כיפור די פרייע האבן נישט געהאט קיין עקסטערע שילן ווי די רעפארמער און געקומען אין שול א יום כיפור זענען אנגעקומען אין שול שוין מ'האט געהאט א ברירה. ער איז געווען אזא להכעיס'יגער אפילו יום כיפור איז ער נישט געקומען אין שול, אבער ווען די דייטשן האבן אונטערגעצינדן די שול מיט אלע ספר תורות איז ער אריינגעלאפן אין די פלאמען ארויסראטעווען ספר תורות, און א געוויסע דייטשן קענען אים שיסן יעדע רגע, זאגט ער מ'האט געזען וואס ס'הייסט א איד וואס האט נאך די פינטעלע תניא רעדט דערפון, א איד האט די פינטעלע איד ס'געט זיך א צופלאם אין די שווערסטע מינוטן, אוי אוי די מעשה פון יוסף המשוטה בחורבן בית המקדש זיך מוסר נפש געווען נישט ארויסצונעמען די מנורה פונעם פלאץ צו נעמען די מנורה, האט זיך צופלאמט די לעצטע רגע. וואס ווייסט א איד צו שאצן א אידישע פינטל? וואס ווייסט א איד צו שאצן א אידישע נשמה? ס'איז דא א מעשה, איך מיין אין שבחי בעל שם טוב, אז די בעל שם טוב איז אמאל געקומען, א גוי איז אמאל געקומען, א אלטע פאר איז געקומען צו בעל שם טוב, ער האט א מחלה, א קראנק, בעל שם טוב איז געווען באוויסט אפילו פאר גוים אז ער היילט פון קרענק, א גרויסע פועל ישועות, האט א קרענק, האט דער בעל שם טוב געזאגט אז דיין הינטל זאגט מיר אז דו ביסט אז דו ביסט צו שטארק שוטה פון תאוות, א גוי, די פריצים זענען דאך געווען הולטייעס מיט צולאזטע יונגען, געלאזט וואויל גיין, דו ביסט צו שטארק, דו געסט דיך נאך דיינע תאוות צו שטארק, דאס מאכט דיך קראנק, האלט דיך איין פון די תאוות, וועסטו געזונט ווערן. קומט א שטיק צייט שפעטער, ער קומט צום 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 בעל שם טוב, ס'איז נישט בעסער געווארן, און ער געהאט זיין הינטל מיט זיך, דער בעל שם טוב זאגט, פון דיין הינטל זע איך אז דו ביסט ביסט נאך שוטה פון תאוות, עס איז גארנישט בעסער געווארן. זאגט ער פארן בעל שם טוב, איך קען נישט, איך קען מיך נישט איינהאלטן, איך פרוביר, איך ווייס, איך קען מיך נישט איינהאלטן, די תאווה ברענט, א נסיון קען איך מיך נישט, וואס זאל איך טון? שוין, קענסט נישט, קענסטו נישט. פרעגט ער פון בעל שם טוב א גוי, אזוי פרעגט ער פון בעל שם טוב, וויאזוי קענסטו דיך אליינס איינהאלטן? איך פארשטיי נישט, וויאזוי קענסטו דיך איינהאלטן? ענטפערט ער, איך בין אן עלטערע מענטש, עלטערע מענטש איז שוין גרינגער זיך צו שלאגן מיט די תאוות. כ'בין א אלטער מענטש, דאס ברענט מיר שוין נישט. איז אוועק געגאנגען ר' ברוך מעזשביזש איז דארט געווען, ר' ברוכ'ל צו די דגל, זאגט ער איך מיין שטייט אין שבחי בעל שם טוב די מעשה, א קראנטע מעשה, דאס איז נישט קיין מעשה ביכל. האט ר' ברוך געפרעגט פונעם זיידע איך פארשטיי נישט, דאס איז די תירוץ, דאס איז די תירוץ אז דו קענסט דיך איינהאלטן, א איד איז מח שליט על הלב, ער קען זיך מתגבר זיין פון יצר הרע, דאס איז די תירוץ אז דו ביסט אלט, וואס זאגט ער פאר א גוי? פאר א גוי איז נישט מעגליך מסביר זיין וואס א איד איז. איך האב געוואלט זאגן א תירוץ און אבי א תירוץ, איך בין שוין א אלטער מענטש, איך קען מיך שלאגן מיט די תאוות. א גוי וועט קיינמאל נישט קענען, גיי לערן מיט א גוי ברטנורא, א גוי קען מסביר זיין וואס א איד איז. איז יארן שפעטער ווען ר' ברוך מעזשביזשער צו די דגל פלעגט פארציילן די מעשה פלעג ער זאגן היינט צוטאגס קען מען שוין אפילו פאר א איד נישט מסביר זיין וואס א איד איז, דאס האט ער שוין געזאגט צוואנציג דרייסיג פערציג יאר נאכן בעל שם הקדוש, די דור האט דער בעל שם דור אזוי געפאלן זאגט ער היינט קען מען שוין נישט מסביר זיין פאר א איד וואס א איד איז. איז אלה הדברים אשר דיבר משה, ס'רעדט מען שוין דריי יאר די זעלבע זאך ברוך השם מ'האלט שוין מ'הייבט אן דעם פערדן יאר. נאכאמאל אודה השם מודה לפי נאך דאנק דאנק דעם אייבערשטן, און איך דאנק מיך פאר איך דאנק פאר די אלע מענטשן וואס געבן מיר חיזוק און זאגן מיר אז זיי האבן הנאה, און איך האב לעצטנס ליידער פארפעלט עטליכע שיעורים און איך האף צום אייבערשטן, און מען ווערט פארנומען און ווערט טרוד און עס איז און איך זע בחוש יעדע וואך, ווען איך וויל נישט איך וויל מיך פארענטפערן איינער זאגט מיר פארענטפער דיך נישט פארענטפער דיך נישט איך זאג יא אלס כבוד הציבור, איך שוין מזלזל כבוד הציבור, ס'קומט אונטער אזעלכע מניעות מאכט זיך אלץ דא און דארט דארט און דא, ממש א איד האט מיך היינט אפגעשטעלט, איך האב געוואלט זאגן צופרי דעם שיעור און גרייט צופרי. א איד שטעלט מיך אפ, מענדל, אינפארמעישן אויף אינפארמעישן, כ'האב א טאכטער א גרושה, געב מיר אינפארמעישן. זאג איך, איך יאג מיך, קום אריין אין די קאר פאר צוויי מינוט, כ'וויל מיך נישט פארענטפערן, פשוט זאל זאגן ס'קומט מיר. מיך אויפגעהאלטן לענגער, דעם טאג טאג אן, דעם טאג אן יענץ, א האלבע שעה א שעה אן, א צווייטער א דריטער, כלפי וואס זאג איך עס, מ'דארף זיך מחזק, אסאך מאל לאך איך א מענטש זעט ס'קומט אים אן א זאך אזוי שווער, טראכט ער, ס'נישט, ס'נישט, ס'נישט איז נישט, איך קען נישט לערנען, וויפיל מאל שוין געוואלט מאכן א שיעור, וויפיל מאל איך געוואלט מקבל זיין זיך שמירת עיניים, וויפיל מאל איך געוואלט מקבל זיין שמירת הדיבור, וויפיל מאל איך געוואלט מקבל זיין דאווענען מיט מנין, ס'גייט נישט, וואס זאל איך מיך פאלגן, ניין, הייב אן פון דאס ניי, הייב אן פון דאס ניי, וואס ס'גייט נישט, אז די בעל דבר פארלייגט זיך איז דאך א סימן האט מורא פון דיר, די בעל דבר פארלייגט זיך איז דאך א סימן אז דו האסט געוואלדיגע כוחות, האט ר' ברוכ'ל אויסגעפירט היינט קען מען שוין נישט מסביר זיין פאר קיין איד וואס א איד איז, פון דעמאלטס פון ר' ברוכ'ל איז שוין אויך דורכגעלאפן צוויי יאר, איז גיי זיי היינט מסביר פאר א איד וואס א איד איז, ס'איז זייער שווער, ס'איז זייער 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 שווער. איז פון דעם דארף מען רעדן אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל, און וויסן, האב איך שוין געזאגט אסאך מאל אז מען זעט אז איינער זאגט איך רעד מענדל ווייס האט חיזוק, חיזוק, מען קען אמאל הערן פון מענטשן ווער דארף חיזוק, מען דארף מוסר'ן. משה רבינו געווען דער ערשטער רבי פון כלל ישראל, זאל זיך איינער נעמען לערנען די זעהר, ווער עס זאגט די שאלות, ווער ס'פרעגט די שאלות, זאל זיך זעצן לערנען חומש רשי פון יעצט, פון די פרשת דברים ביז וזאת הברכה, פול מיט חיזוק, משה רבינו איז פון איין פסוק צווישן איין ווארט מוסר צווישן א צדיק, מ'זאגט פאר איין לעפעלע מוסר דארף מען א שיסל חיזוק, משה רבינו מוסר'ט כלל רשי הייבט אן די וואך האט ער נישט געוואלט זאגן אין פנים אריין די עבירות, ברמיזה, און האט ער נישט געוואלט מוסר'ן א גאנץ לעבן. ווייל ווייל מוסר'ן קען צוברעכן א מענטש, קען מענטש אראפווארפן, ס'איז גאר גאר חיזוק, און אפילו ווען ער מוסר'ט שוין יא, און קוקן די אלע סדרות, ועתה ישראל בני השם יחשוב למען חכמים לא ירא, אידישע קינדער, דער אייבערשטער דארף נאר אביסל יראת שמים, רשי זאגט, עתה ישראל כאטשיג האסט געזינדיגט, בעל פעור, בעל עבירות, קענסט תשובה טון, ס'איז אייביג א וועג צוריק, מען ענדיגט די איכה, כי מאוס מאסתנו קצפת עלינו עד מאוד, מען ענדיגט די לעצטע פסוק, זייער ביטער, דער אייבערשטער האט זיך ממש פארעקלט פון אונז, ממש, אבער מען בלייבט נישט ביי דעם, מען חזר'ט איבער השיבנו ה' אשר אליך ונשובה, מען קען צוריק קומען, ס'איז דא א וועג צוריק, ס'איז דא ס'איז דא א GPS וואס לערנט אונז דאס, ס'איז דא אייביג א וועג צוריק, האסט זיך פארפארן, recalculate, מאך א פרישע וועג צוריק. כ'האב שוין נאכגעזאגט די טאהשער רבי האט ס'קומט יעצט די יארצייט טאהשער רבי האט געזאגט, ער האט געזען זיין זיידנ'ס גמרא ר' מיילעך טאהשער, אין א קדוש וטהור, זאגט ער, ער האט אנגעשריבן אויף יעדן בלאט עטליכע מאל מאי דהוה הוה, כ'הייב אן פריש, כ'הייב אן פריש. דער פאריסאווער רבי פארציילט, איך מיין ער האט דערציילט עס, דא א ספר רבי אשר בשם רבי אשר פריינד האט יארן געהארעוועט, יא א איד געהארעוועט אויף צדקה, חסד, אויף אמונה, אויף שבירת התאווה, האט פארציילט יונגע פלעגט מחזק זיין פאר אינגעלייט אויף נסיונות, פלעג ער זאגן אלס אינגערמאן האב איך געדארפט פרנסה, איך האב געהאט א דזשולערי געשעפט אויף רחוב יפו, שטעלט ענק פאר א מענטש זאל האבן א א דזשולערי store נישט אין וויליאמסבורג נישט אויף לי עוועניו, דארף מען אויך סייעתא דשמיא שמירת עיניים קומען אריין נשים זיך אנטרייען, א מענטש זאל האבן א אויף פיפט עוועניו מאנהעטן זאל ער האבן א דזשולערי store, ער האט געהאט אויף רחוב יפו ביי די פרייע גאסן, די ערגסטע גאסן, האט ער געהאט א דזשולערי, געדארפט האבן ברויט פאר די קינדער, געדארפט האבן, נישט געווען מער, עס איז געווען צייטן מען איז געשטארבן פאר הונגער, איך רעד גראד נאכדעם ווען די מדינה איז געווארן, עס איז א שרעקליכע הונגער געווען. זאגט ער, וואס מיינט עס? ער האט זיך נישט געשעמט צו זאגן, א איש אמת שעמט זיך נישט צו זאגן, איך זאג אלץ, די תורה איז תורת אמת, די תורה לייגט אראפ, יוסף הצדיק האט געהאט נסיונות, די תורה לייגט אראפ, ס'איז אלעס אפענע קארטן, וועם האט מען צו פאפן, וועם האט מען צו פאפן, ס'איז א עולם הנסיון. איז ר' אשר געווען א מורא'דיגע איש אמת, צו אמת, איך מיין, מענטשן האבן נישט געקענט דערהייבן זיין אמת, אזוי שארף, מ'איז געווען ממש א קאצקער בדורנו, ווער ס'ווייסט וואס הייסט שארפע קאצקער שארפקייט, געווען ממש א קאצקער, שארף געזאגט דעם אמת אין פנים, איינער זאגט ער האט אנגעהויבן צו הערן tapes ער קען עס נישט הערן, א שניי. שטיקער. הייליגער קאצקער אמאל איז מען געקומען צו צו ביים סדר נאכט צו עסן די מרור האט ער געזאגט אז ער האט אנגעהאלטן דעם טעלער מרור פאר מרור ער האט אנגעהאלטן דעם טעלער מרור פאר מח געהאלטן די הענט אויף די מרור מ'האט נישט געקענט נעמען די כזיתים און די און די אבני נזר געווען די איידעם האט זיך אנגערופן פארן שווער וואס די עלטער איז געווען זייער זייער שארף 22 יאר איז געווען ממש איינגעשפארט. איך ווייס נישט פאר די 22 יאר, אין די 22 יאר, האט ער זיך אנגערופן די אבני נזר צו א שאלה אין מרור, טאמער איינער דארף א כזית מרור, ער האט געוואלט אזוי מעורר זיין דעם שווער פון זיין דביקות אז. אז דער עולם דארף כזיתים, מען נישט עפעס א שאלה, טאמער א איד מאכט זיך האט א כזית דארף ער כזית מרור, א צווייטער קען אים געבן, עפעס אזא חקירה'דיגע לומדישע שאלה האט ער אנגעהויבן צו פרעגן, אבער דער הייליגער קאזאק געבט א שריי, מרור פרעסערס! זייער א שארף, איך ווייס נישט מעג עס איבערזאגן אויפן טעלעפאן, צדיקים זענען געווען אזוי שארף און זיי האבן געשניטן שטיקער פון זייער תלמידים זאלן עס מיינען אמת'דיג, איך מיין צו זאגן, ער האט געזען אויפן עולם אז דער עולם איז גוט אויסגעהונגערט און מען האלט נאך פאר שולחן עורך, און מען קען נישט שטיין צו כזית מרור, ווען איינער זאגט אז מען דארף, א איד דארף זיין אזוי אויסגעהונגערט פאר אלוקות, פאר רוחניות, אז עס קומט צו כזית מרור זאל מען נישט מיינען, זאל מען האבן א השגה אינעם סדר, השגה, ער האט געזען מסתמא לפי מדרגתו, מען פארלאנגט נישט פון אונז, מענטשן דערשרעקן זיך פון אזעלכע מעשות, מען פארלאנגט נישט פון אונז זייערע מדרגות, ער האט געזען לויט זיין עולם אז מען מיינט, מען וויל, מען וויל גיין ווייטער מיטן סדר, מען קען, מען זוכט נישט. די כזית מרור ברענט דאך, די מצוה דאורייתא א ברענענדע דאורייתא, א ברענענדע מצוה, א ברענענדע, זענען געווען צדיקים ביים סדר וואס זענען געווען געגעסן די כזיתים, וואס איז געווען א קאך פייער, די יוסף יצחק שרייבט, כ'האב שוין געזאגט אז ער שרייבט, אפילו נישט יעדער איז אפשר אזא גרויסע חסיד פון מהר י, מסירות נפש, אבער ער שרייבט זיך זיינע זכרונות פון זיין טאטן, נישט דא נאך איינער וואס קען אזוי באשרייבן א טאטן ווי א אייגענע קינד, ער באשרייבט דעם מהרש"ב, ער שרייבט ווער ס'איז געזען דעם טאטנ'ס עסן די כזית, אפיקומן זאגט די ערשטע נאכט האט די טאטע מקפיד געווען צו עסן פאר חצות, די צווייטע נאכט שוין נאך חצות, און מיר רעדן מיט מרחיב ביים סדר, אבער ביידע נעכט איז געווען ווען ער האט געגעסן די אפיקומן האט מען געזען דער מענטש עסט נישט די מצה, ער עסט די רוחניות פונעם אפיקומן, מען האט געזען דער מענטש עסט אלוקות, דאס קען מען נישט מסביר זיין שרייבט ער. צדיקים, ביים רבי זכרונו לברכה האט מען עס געזען, ביי אלע ערליכע אידן, על כל פנים וויל איך ארויסברענגען, ר' אשר איז געווען זייער א שארפער מענטש, פלעג ער צו פארציילן, פלעגט צו פארציילן איך האב געהאט א jewelry store, איך האב האט ער געזאגט, און איך האב געהאט נסיונות, איינמאל האב איך נישט איינמאל האב איך געהאט נסיונות, איך בין געגאנגען צום צום ציון אין זייער נאנט צום שלומקע זווילער, אמאל האט מיך אפגעווארט א נסיון אין געשעפט, אזוי האט ער געזאגט, בין איך געגאנגען צום שלומקע זווילער, און איך האב דריי שעה געוויינט, געשריגן צום אייבערשטן רבונו של עולם יצר הרע ברענט אין מיר וואס גייט זיין מיט מיר? אינטערעסאנטע זאך ווייל דער בית ישראל פלעגט צו זאגן אז פאר קדושה איז גוט צו גיין צו ר' שלומקע זווילער'ס קבר, ווען ר' שלומקע איז געשטארבן אויף קידוש אוועק אויף קידוש השם ממש מסירות נפש ווייל מ'האט אים געקענט אפערירן, כ'מיין א בראך, ער האט א מחלה עפעס געהאט מ'האט אים געקענט אפערירן, האט מען געדארפט רירן דארט. און מ'האט געדארפט ערגעץ רירן ארום דעם ברית קודש, און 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 ער האט זיך מוסר נפש נישט געלאזט מאכן דעם operation, מ'האט געברענגט בשם רבנים אז דער רב האט עס געמאכט, מ'האט געמאכט דעם procedure, האט געזאגט נישט אויף דעם קערפער, נישט אויף דעם קערפער, זיינע אדערן זענען געשוואלן געווארן נעבעך ביז ער איז געשטארבן, ממש מיט יסורי איוב אויף מסירות נפש נישט צוצורירן, איז האט דער בית ישראל געזאגט, אזוי זאגט ר' מיילעך בידערמאן, איך בין נישט קיין גערער, ר' מיילעך בידערמאן זאגט אז דער בית ישראל האט געזאגט אז אז אויף זיין קבר איז מסוגל צו בעטן יראת שמים, קדושה אויף יראת שמים. ווייל ער איז געשטארבן אויף מסירות נפש, אבער ר' משה האט נאכנישט געוואוסט פון דעם בית ישראל, וואס ר' משה איז געגאנגען צו זיין ציון, פלעג ער פארציילן איך בין צוריק געקומען נאך דריי שעה, איך האב געזען די זעלבע נסיון ווארט מיך אפ, אזוי האט ער געזאגט. וואס מיינט איר, איך האב אויפגעגעבן און נאכאמאל געגאנגען וויינען צום אייבערשטן, א איד דארף שרייען און שרייען, דער הייליגער רבי ר' מיילעך טייטשט רבי ר' מיילעך, וכבר צעק הכהן אנא השם, זאגט ער, עד שהאיר המזרח, געדענק נישט, זאגט ער, דער כהן גדול, א צדיק, א כהן גדול ווייסט אויף א צדיק, א ערליכער איד האט אסאך געשריגן אנא השם, נישט איין מאל, נישט צען מאל, נישט הונדערט מאל שרייבט ער אין הנהגת האדם, ביז מען ווערט א ערליכער איד, מען געבט אויף, וואס עפעס זאל מען אויפגעבן? וואס זאל מען אויפגעבן? א מענטש פאלט אראפ אויפן גאס, א מענטש פאלט אראפ, געזען די וואך איינער איז אראפגעפאלן, ער האט זיך צוקלאפט, ווי יסורים, זאל ער בלייבן ליגן? זאל ער בלייבן ליגן, איך האב מיך אזוי, איך זע נישט, איך בין אראפגעפאלן, ביסט אראפגעפאלן, הייב דיך אויף, שבע יפול צדיק וקם. זאגט שטייט אין שטייט אין אין פסוק א צדיק א ערליכע איד פאלט זיבן מאל אבער ער הייבט זיך אויף, זאגט שטייט אין ספרים שבע יפול צדיק וקם ראשי תיבות עמלק, ווייל דאס איז די מלחמה קעגן עמלק, עמלק וויל זיך אראפווארפן כדי זאלסטו מורא האבן זיך אויפצוהייבן, די נקמה קעגן דעם מידה כנגד מידה קעגן עמלק איז שבע יפול צדיק וקם קרא עלי מועד לשבר בחירי, אבער צדיק איז קרא עלי מועד לשבר איז אויך ראשי תיבות עמלק, עמלק פארלייגט זיך צו צוברעכן אידישע קינדער לשבר בחירי בפרט בחורים מיט נסיונות מיט תאוות. צו צוברעכן א מענטש איז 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 ווען א מענטש ווייסט אלעס פון אייבערשטן דאס איז די גרעסטע שמחה אבער איך טראכט אזוי מוה דאס איז די אז אז אלעס אין די באשטימטע צייט דער אייבערשטער זאגט תשעה באב וועט קומען די גלות אז די ערשטע בית המקדש די צווייטע איז מיט גירוש שפאניע די צווייטע די ערשטע וועלט מלחמה האט זיך אנגעהויבן תשעה באב קלאר די צווייטע וועלט מלחמה האט אויך אין געוויסע שטעט זיך אנגעהויבן תשעה באב אלול איז אריין אין תוקף פוילן איז איינגענומען אלול הערשט ממש סוף ערב ראש השנה אבער תשעה באב האט זיך שוין אנגעהויבן א חודש פריער אין געוויסע שטעט. האט זיך אויך באמת אנגעהויבן תשעה באב, און און מען זעט אז ס'האט די באשטימטע צייט וואס כלל ישראל מאכט נעבעך מיט, זעט מען דאך אז האט א חשבון פון הימל, דאס אליינס גיבט חיזוק, פאר דעם איז עס א מועד, א יום טוב, ווייל דאס אליינס גיבט א מורא'דיגע נחמה אינעם גלות, אז מען זעט ס'איז נישט פער צופאל, ותבקע העיר, ס'האט זיך געשפאלטן פון זיך אליינס, ס'קומט בהשגחת השם, דער מענטש ווייסט אלעס וואס ער גייט דורך, זיין פריוואטן גלות, איז אלעס בהשגחת השם, איז קען ער עס survive ן, קען ער עס survive ן, ס'איז גרינגער צו survive ן. מען פארציילט א איד איד האט עס עלטערע קינדער פארציילט אים זאגט ער האט זיך דורך ער האט אים פארציילט דעם נאמען איך גיי נישט זאגן דעם נאמען דעם נאמען פון אים ער האט מיר נאכגעזאגט איך קען יענעם איד אויך קען די ביידע אידן האט מיר פארציילט אז יענער געזאגט האט פארציילט ער געהאט א בחור פון 24 יאר א וואוילן בחור איך קען איך געדענק איך געדענק די תקופה ווען יענער געהאט עלטערן בחור פארציילט זיין טאטע פארציילט מיר אז א איד האט אים פארציילט דער בעל איד פלעג אריינגיין צום ברך משה זיך אויסוויינען און יענער האט נישט געדאווענט אזוי ווייט אין סאטמאר גראדע, אבער ער האט זיך געהאלטן צו סאטמאר און איז געגאנגען מיט א קיצל געגאנגען צו ברך משה, ברך משה פלעגט אים זאגן דו וועסט נאך זעהן, צום סוף וועסטו זען, זאגט ער, ס'איז פונקט ווי די גלות, כלל ישראל צום סוף וועט זען אלעס, זאגט ער, דו וועסט נאך זען צום סוף, משה ברענגט נאך, דו וועסט נאך זען צום סוף פארוואס האט אזוי געדארפט זיין, דו גייסט נאך פארשטיין. ס'איז דורכגעגאנגען א יאר, נאך א יאר, זאגט ער, איינמאל בין איך אריין צו אים, וואס וויל דער רבי פון מיין זון ווערט 24, זאגט ער, ברך משה אנגעכאפט זיין בארד, איך בין א איד מיט א ווייסע בארד, אזוי כאפט ער זיך אן זיין בארד, איך בין שוין א איד מיט א ווייסע בארד, איך האב נאכנישט געזאגט קיין ליגנט, איך זאג דיר דו וועסט נאך זען. זאגט ער מיר, מיין זון איז געווארן א חתן ביי די 24, זאגט ער, און זיין כלה איז געווען 17, יעצט וואס האב איך געהאט צום ברך משה, נו זאגט ברך משה איך בין נישט גערעכט געווען, איז געווען א איד, איך מיין איך האב עס שוין פארציילט, איך געדענק די מעשה, איז געווען א איד האט געהאט א קינד, די עלטסטע קינד האט חתונה געהאט האט זיך נעבעך גע'גט, און איז געווען יארן א גרוש, נאכדעם האבן נאך זיבן קינדער חתונה געהאט, ער פלעג, איך מיין איך האב עס דערציילט לעצטנס, ער פלעג אייביג אריינגיין צום ברך משה וויינען וואס וועט זיין די שיעור, וואס וועט זיין, דו וועסט נאך פארשטיין אמאל. ער איז א חתן געווארן נאכדעם איז א זיווג שני, איך מיין מיט א מיידל טאקע אפילו, און שוין געהאלטן נאך חתונה מאכן זיבן קינדער, זאגט ברך משה יעצט לאמיר דיר מסביר זיין, מאך דיר אליינס דעם חשבון, די וואס דיין זון איז יעצט א חתן געווארן מיט די מיידל, זי איז געווען די ריכטיגע באשערטע, וואלסטו ווען געווארט וואלסטו ווען אויפגעהאלטן זיבן קינדער, דער אייבערשטער האט רחמנות געהאט אויף דיר און אויף דיין משפחה, זאל ער דערווייל לעבן מיט א פרוי אפאר וואכן און גארנישט, הייסן א גרוש, א גרוש האלט ער דאך נישט אויף די רייע. קען זיך טון, האבן אלע זיבן קינדער חתונה געהאט און יעצט קומט זיין באשערטע, פארוואס ער האט געדארפט ווארטן זיבן, דאס איז דאך שוין דעם אייבערשטנ'ס חשבונות, אבער קודם האט דער אייבערשטער געראטעוועט, א מענטש כאפט זיך נישט, ווען א מענטש זאל וויסן, דאס האב איך געטראכט, איך האב עס שוין געזאגט מסתמא יעדעס יאר, ס'דערציילט זיך, איך האב געזען א ווארט אין איינע פון די גליונות, מקרה, איך האב עס געהערט פון ר' גמליאל, מקרה איז אותיות רק מהשם, א מענטש מיינט א פערצופאל, צופאל דאס צופאל יענץ, מקרה איז אותיות רק מהשם. השם שרייבט מ ה מיט א שטרעכל. נישטא קיין פערצופאל, ס'איז נאר פון אייבערשטן. א מענטש זאל דאס וויסן איז אים רואיגער. איז דאס איז די חיזוק אין תשעה באב, מ'זאגט נישט קיין תחנון ווייל ס'איז א מועד, דאס הייסט מועד, ס'האט א באשטימטע צייט, זעהסט דאך אז אלע צרות, אלע חורבנות פון כלל ישראל זענען שוין 2000 יאר געשען נאך פארדעם, ווייל די ערשטע בית המקדש איז נאך פאר 2000 יאר צוריק. אלעס איז תשעה באב, זעהסט דאך עס האט א חשבון פון הימל. ותבקע העיר, ס'האט זיך אליינס געשפאלטן, דער אייבערשטער זאל האבן די ריכטיגע חיזוק, הימים האלה יספקו לששון ולשמחה, דאס איז די גרעסטע נס אז אונז האלט מיר זיך נאך, אזוי ווי איינער מ'זאגט נאך נאפאליאן צו איינער פון די קעניגן האט געזען ווי אידן וויינען תשעה באב האט ער געזאגט דער פאלק האט א future, אז זיי קענען וויינען 2000 יאר אויף א זאך וואס איז פארברענט געווארן 2000 יאר צוריק, דער פאלק האט א future. דער אייבערשטער זאל העלפן זאל מען דערלעבן, השיבנו השם אליך ונשובה, די גאולה זאל זיין מתוך רחמים גדולים, מתוך רחמים וחסדים. זאל זוכה זיין צו גאולה שלימה במהרה בימינו אמן.